Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Iye adayang'ana maso ake ku Yerusalemu. Lero pamene tikukondwerera moyo wa Yeronimo Woyera kapena kuti Jerome Woyera, tufuna tisinkhe za moyo wake komanso moyo wa Ambuye Yesu pamene tsopano akuyang'ana ku Yerusalemu ndi cholinga kuti akatipezere inu ndi ine chipulumutso. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Zekariya mutu wa 8 ndi meya 20 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emma Joao kuchokera ku Buluzi Outstation St. John's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo 87. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, tili mutu wa 9 ndi meya 51 kulekeza 56. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba a m'buku la Zekariya. Chauta akuti, zimene ndikunena ine, Chauta wamphamvu zonse ndi izi: anthu a mitundu yambiri ndi anthu okhala m'mizinda yambiri adzabweradi. Anthu a mzinda wina adzapita ku mzinda wina kukanena kuti, tiyeni mwansanga tikapemphe chifundo kwa Chauta, tikapembedze Chauta wamphamvu zonse. Ifeyo tikupita komweko. Anthu ambiri ndiponso akumayiko amphamvu adzandipembedzadi ine, Chauta wamphamvu zonse. Ku Yerusalemu ndikupempha chifundo changa. Ine Chauta wamphamvu zonse ndikunena kuti, pa masiku amenewo anthu 10 ochokera ku mitundu ya anthu azilankhulo zosiyanasiyana adzagwira mkanjo wa Miyuda ndi kunena kuti, tipite nawo chifukwa tamva kuti Mulungu ali nanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndi meya 51 kulekeza 56. Pamene masiku ankayandikira oti Yesu atengedwe kunka kumwamba, iye adatsimikiza ndithu zopita ku Yerusalemu. Motero adatuma amithenga kuti atsogole akalowe m'mudzi wina wa Samariya kukankozera malo. Koma anthu a m'mudzimo sadafune kumlandira chifukwa iye ankapita ku Yerusalemu. Ophunzira ake Yakobo ndi Yohane ataona zimenezi adati, Ambuye, bwanji tiyitane moto kuchokera kumwamba kuti adzawapsereze anthu amenewa. Koma Yesu adachewuka nadzudzula ophunzirawo. Pambuyo pake onse pamodzi adapita ku mudzi wina. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale, monga ndanenera kuti lero tikukwangula mwezi wa Septemba, mwezi umene timasinkha Baibulo malembo mawu a Chauta mwapaderadera. Ndipo mwezi umenewu timapanganso dedicate, mwaonatu zeru za mpingo, timautsendera ndi chaka cha Yeronimo kapena kuti Jerome, amene ndi nkhoswe ya Baibulo, amene adazamitsa maphunziro a Baibulo, amene adatanthauzira pogwiritsa ntchito ukadaulo wake pa ziyankhulo za Latin, Greek komanso Hebrew, nkutilembera nkutitanthauzira nkusonkhanitsa zolembalemba za Chiheberi komanso za Chigriki kuyika m'Baibulo lotchedwa the Vulgate, limene lidagwiritsidwa ntchito potanthauzira mabaibulo ngakhala amene alipo tsopano lino. Iyeyo adabadwa mchaka cha 347 ndipo adamwalira mchaka cha 420. Adali secretary wa apapa Damasus woyamba amene adakhala pa upapa zaka zitatu, chaka cha 382
komanso 385. Atamwalira Papa Damasus woyamba, osati Damaseke koma Papa Damasus, pakuti chifukwa cha mtima wake olimba ndi kumadzudzula anthu ena sizidakondweretse. Anali kudzudzula mtima odzikundikira chuma. Choncho anthu ena adampangira upo. Jerome anasamuka ndi kukakhala ku Bethlehem. Nachitako mwayi tinakafika pa nyumba imene amakhala. Ndipo ali ku Bethlehem kumeneko anapitiriza moyo obindikira nkumasonkhanitsa anthu ena na amene naonso amakhala moyo obindikira. Ndipo wina mwa iwo ndi amene anali sister dzina lake Paula. Kuchokera mmoyo wa Jerome woyera tikuphunzira mwina zinthu zambiri, koma tingopanga single out zitatu izi. Choyambirira ndi mtima okonda kumvetsera, kuwerenga komanso kutengulira mawu achauta. Nzosadabwitsa kuti iye pamene anali kulemba ndemanga pa buku lija la mneneri Yesaya adanena mawu aja otchuka kwambiri kuti kusadziwa malembo, kusadziwa Ambuye, ignorance of scripture is ignorance of Christ. Chachiwiri, Jerome woyera pa nkhani ya morality mmene timakhalira mthetho moyo wathu mwambo tsiku ndi tsiku, iye anali kulimbikitsa zonena kuti aliyense azikhala malingana nkapezedwe kake. Muja ena anenera kuti cut your coat according to your growth. Kuti ambiri tili m'mavuto, Jerome ankalangiza tuzimenezo zaka zambiri zapitazo kuti ukhale moyo ogwirizana nkapezedwe kako. Alipo anthu ena ambiri masiku ano tili m'mavuto chifukwa sitikhala moyo molingana nkapezedwe kathu. Munthu umapeza pa mwezi 20,000, ufuna chifoni cha 200,000, ufuna uzidya ngati Queen, ufuna uzisangalala ngati ukhala ku Las Vegas. Mapeto ake tikuona anthu ali m'mavuto osiyana-siyana, ena kudzipha kumene. Komanso Jerome anakambapo nkhani ya mapemphero kumene, kuti pamene tikukamba moyo wa mapemphero, chachikulu mmoyo mwa munthu uziyamba lero, begin now to live the life you want to be. Mona kuti ambiri tikafuna kusintha timakhala ndithu ndi maganizo abwino, nditapanga chakuti koma sitimapanga hiya ndinawo muja adachitira mwana olowerera uja kuti ndinyamuka basi. Jerome akunena kuti tikafuna kusintha moyo wa mapemphero, begin now. Mmene mukumva uthengawo, mmene ndikulalika uthengawo, mmene mwamva kuti china chake chikukugundani mu mtima mwanu, nyamukani, yambani kusintha. Tinyamuke monga adachitira Ambuye Yesu muthenga wabwino. Akuti maso ake adayang'ana ku Yerusalemu. He set towards Jerusalem with a purpose, with a vision. Koma kuti pamene anali kupita ku Yerusalemu, ngakhala anali ndi nkhawa, monga wina aliyense akuchita kudziwa kuti ndikupita m'mavuto, akuti anadzera mu Samariya. Pajatu Ayuda ndi Asamariya, onsewo ndi Ayuda inde titha kutero, koma panali kugawikana, panali kukangana, panali chinkulirano. Chifukwa chonena kuti Ayuda atatengedwa ku kapolo otatha, anthu okhala ku Samariya akuti adayamba kupanga ija pa Chingereza amati intermarriages. Choncho panali maukwati osiyana-siyana. Nde anali ngati a mixed race. Nde Ayuda akamaona anthu aku Samariya amatenga pa Chingereza amati heretics, anthu owukira. Choncho panali chinkulirano kuti Ayuda eni ndife. Anthu ambiri amene anali Ayuda akamapita ku Yerusalemu, Yerusalemu inali ngati capital city, amadzera njira zina zolambalala kuchoka ku Galileya kudutsa mbali kudutsa uko. Koma Ambuye Yesu sanaope, ananena kuti ndidutsa mu Samariya mwenimwenimo. Kwina akudutsa, kwina akulalikira mthenga wabwino. Akutiphunzitsa chani? Choyambirira kumalimba mtima pa magoza amene tapanga seti. Ambiri timakhala ndi mantha. Alipo anyamata ena amafuna atapita ku nsembe, koma amati akamva nyengo ya mkatikati mwawo mmene imayendera, amaona ngati sangakwanitse. Set your goals high. Kwina akumukudalira chithandizo cha Mulungu ndi zotheka. Ambiri sitimapanga set our goals. Chachiwiri mthenga wabwino ndi ufuna utionetse how to handle rejection. Atafika mSamariya muja walalikira, anthu ena akumuwoza, chimadyo, amabwenzera anthu okhometsa msonkho, amadziyesa ndani. Ambuye Yesu akulalikirabe kwina kwakuwazika ku Yerusalemu. Nde tamva opsa mtima, anthu ena amakhala ndi mdede pa zinthu za eni. Akupsa mtima ndani? Akupsa mtima ndi ana Zebedeyo, the sons of the thunder. Bwanji tibwerese ndekuti apseratu mtima, bwanji tingowawo changa ameneyo. Chijawa cha kwathu timati kunyekeza. Ambuye Yesu akuti ize. Ambuye Yesu afuna ationetse kuti kukanidwa it's real in life. Anthu ena adzatikana ndi mawu, kuchita kuti uziratu kuti iweyo sindimakukonda umandibowa.
atiuzapo amatiuza, zina tidzazimvera mwa anthu, ena sangatiuze pamaso atombera m'manja atisekerera koma kumbali akatikambira nkhani zoyipa. The point I'm trying to drive at is we should learn from Jesus how to handle rejection. Choipa sichimatha pakubweza ndi choipa chizake. Responding with patience, especially when you are capable of retaliation. Akanatha kunena kuti tsitsani moto umenewo, akanatha kuwaonetsa mbonaona. Ambuye Yesu sanafune kutero, anafuna kuwaphunzitsa kuleza mtima komanso kukhala ndi chikondi. Chachitatu, afuna tionetse kunena kuti ena timakhala ndi mphamvu yochitira zinthu, komatu pamene tikupanga pa Chingereza amati zeal must be guided by love. Kuti you may have passion for something, but use your reason and love. Utha kudana nane, koma musafike pondonongera utumiki, musafike powaonongera banja lawo, musafike powaonongera business yawo. Ambiri timadzapanga regret later kuti chifukwa choti ndapsa mtima, ena udzudzu kumene udzudzu mpaka ukatenga chingwanje. Ena wapsa mtima ati timu yawo yaluza kumenya chibakera screen, mawa mwake kumapanga regret. Nnapangira njezi. Our passion, our emotions must be guided by reason and love. Focus on your mission. Amanena kuti njovu ikamadutsa agalu sangalephere kukuwa. Focus on your mission. Akusekani, akukuwani, akutsirani matope, akunamizirani. Focus on your mission. Ndi zimene Ambuye Yesu akuchita mu uthenga wabwino. He set his eyes towards Jerusalem. We pray for each other. Tipemphererane. Focus pa banja lanu. Focus pa moyo wanu. Focus pa chikhulupiriro chanu. Focus on your salvation. I should focus on my priesthood. Unfortunately, unlike Jesus, ambiri mmalo moyang'ana ku Yerusalemu, ife timayang'ana Yerusalemu wa ena. Maso athu timayang'ana business ya ena, timayang'ana banja la ena, timayang'ana utumiki wa ena. Inu Jalomo Oyera, tithandizeni kukhala anthu oleza mtima pamene tikumutsatira Yesu Khristu pamene iye wayang'ana ku Yerusalemu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.